faiˍ tcuhˉ awˬ behꞈ mehˆ hk'e jaˇ. Maˇ heˆ. Nawˬ ve kawˇ kaꞈ cehˇ ca chehˇ a. Ok, ดีละ ดีละ สวัสดีค่ะ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Laiˉ hk'a dehꞈ caˇ maˍ piˇ cawˇ laˇ hawˬ kaꞈ, iˉ shiˍ caˇ laˇ mehˍ le. Nawˬ mawˇ maˇ hpehꞈ cehˇ kaꞈ hpawˇ ngaˬ ca gu. Mehˆ kaꞈ mawˬ daꞈ yaˇ. Maˇ mawˬ naˍ, nawˬ hk'e maˇ k'ai ve kawˇ. Kawˇ hk'e maˇ k'ai oˇ. Lawˇ daꞈ a haˍ le teˇ hkui le. Maˇ caˇ. Eˬ, shuˍ k'awꞈ tawˆ chehˇ. Chi ngaˬ ve โทรศัพท์ kaꞈ tcuhˉ yuˬ laˇ. Ok le, lawˇ daꞈ a haˍ le, สวัสดีค่ะ le, caˬ leh Laˇ huˍ paˍ le. สวัสดีค่ะ le, caˬ leh Laˇ huˍ paˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon chi shu g'uˇ suhˍ kaꞈ iˉ shiˍ lehꞈ maˍ ve. Hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ nyi a peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a chehˇ peuˬ laˇ mehˍ. Ha k'awꞈ k'ai sheˍ, nawˬ mawˇ maˇ biˇ lawˬ. Ha k'awꞈ k'ai heˆ. Nawˬ maˇ lawˬ heˆ lawˬ k'ai. Ha k'awꞈ k'ai heˆ. Yaꞈ puiˉ awˬ le, ha lehˬ ve, ha lehˬ ha k'a te laˬ ve le, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh le, maˇ moˍ shiˍ caˇ ve le, yaꞈ puiˉ le maˇ moˍ shiˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ le, ka daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ka daꞈ laˇ. Ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve kaꞈ le, teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. Maˇ kaˇ k'o k'awꞈ gu a le, ka daꞈ awˬ k'o ka daꞈ awˬ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ, kuˆ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ naˉ, teˇ hkui sheˍ. Hk'aw meˇ laˇ kaꞈ taˆ e vaˇ e cawˬ e mehˆ k'oˆ ve, g'a te kaꞈ maˇ g'a taˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, hiˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ ma iˉ suhˍ taˆ le liꞈ caˍ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, sawˇ sawˇ k'oˆ leh, na shiˉ bon sehˍ hk'am k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na shiˉ bon sehˍ hk'am le, k'oˆ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon awˬ kiˇ shawˍ maˇ peuˬ daꞈ heˆ law le yawˇ yaꞈ puiˉ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma na miˇ tehˉ k'oˆ leh le, awˬ na miˇ tehˉ k'oˆ leh, ได้ยินชัดค่ะ ceˇ. Awˬ viˉ ma na heh k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, na heh k'oˆ leh le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ g'uˉ k'o, liꞈ mehˆ maˇ bvuhꞈ a laˇ mawˬ le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ g'uˉ, liꞈ mehˆ kaꞈ bvuhꞈ a laˇ le, kaˇ laˇ liꞈ bvuhꞈ ngawˉ ehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma, aˬ htoꞈ ma, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn sa taˇ hto laˇ tuˬ le. Pehˇ jaˇ le, pehˇ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Sa taˇ hto laˇ tuˬ ve laiˉ law cawˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'e iˉ shiˍ k'awꞈ teˇ hk'aˇ ve nawˬ maˇ suhˍ le, g'a caˇ leh, nawˬ hui kaꞈ meuꞈ piˇ dawˇ leh caˇ maˍ laˇ ve le. Yoˬ. Maˇ mvuhˬ shiˍ lonˉ le chi hui ve, mehˆ htaꞈ kaꞈ chi caˍ piˇ a. Teˇ maˇ la. Chaw yaˇ chi awˬ ha hk'awꞈ hk'awꞈ chehˇ mehˆ leh le. Awˬ miˇ ma g'a k'awꞈ haꞈ k'o haꞈ poˬ haꞈ leuˉ. Awˬ ha hk'awꞈ hk'awꞈ chehˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e chehˇ a htaˇ, teˇ geh chehˇ a htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ gaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha lehˬ tuˬ ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma teˇ gaˇ kaꞈ laˇ-oˬ. Ha lehˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ te piˇ. Caˇ gaˇ dawˬ gaˬ, caˇ gaˬ dawˬ gaˬ htaˇ law k'o hk'e, a ma kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ. Teˇ tcuhˉ teˇ nyi k'o mawˇ a laˇ k'o hk'e, caˇ kaꞈ dawˇ a leh hk'e caˇ gaˇ dawˇ kaꞈ leh meuˇ gaˬ k'o caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Suh ve caˇ gaˇ ve caˇ gaˇ kaꞈ saˍ laꞈ g'uˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi geuˇ nyi geuˇ leh nuˬ geuˇ teˇ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ gaˬ dawˬ gaˬ htaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ caˇ piˇ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ taˇ caˇ le. Yehˬ k'a cawˬ ve chaw law k'o hk'e, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ caˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, g'a gaˬ g'a ve teˇ g'uiˬ, a shu yawˇ a loꞈ ceh te leh awˬ hk'e ca te baˬ ve le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ ceh, tzuhˬ ca vuiˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, biˇ ca vuiˬ dawˬ maˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o miˇ yaˇ maˇ caˇ ve le. Hk'e k'o, hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le, yehˬ k'a cawˬ ve chaw law k'o lehˬ oˇ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, k'awꞈ caˇ ha. Nawˬ kaꞈ teˇ pawehˬ caˬ, teˇ pawehˬ caˇ, maˇ caˬ laˇ teˇ hkui, teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ law piˇ ha le teˇ hkui le. Hk'e k'o hk'e, gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, a ciˉ g'a chehˇ piˇ a le le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, hk'e te mehˍ nawˬ maˇ mvuhˬ suhˍ k'awꞈ peꞈ k'aˉ la mehˍ. Maˇ mvuhˇ k'awehꞈ k'oˆ ce chi a. Gaˬ la chehˇ awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ k'oˆ ve cawˇ jaˇ ceˇ le, sawˇ sawˇ k'oˆ leh le. Laˇ huˍ ma ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Naˍ miˇ sehˉ k'oˆ leh le mehˍ jaˇ heˉ neˬ saˍ laꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ca k'o maˇ mehˍ ceˇ kaꞈ. Teˇ teˇ nyiˇ nyiˇ k'oˆ leh awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Teˇ g'aˇ awˬ ma liꞈ bvuhꞈ law le, na di k'oˆ leh สวัสดี ceˇ, สวัสดีค่ะ le, awˬ viˉ ma na paˆ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ ve. A nu suhˍ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hto, awˬ lawn sa taˇ hto laˇ tuˬ le ceˇ le, laiˉ ceuˬ cawˬ le, สมศักดิ์ mehˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ YouTube hpawˇ liꞈ teˇ kaꞈ bvuhꞈ law yaˇ-oˬ, chi k'awꞈ piˇ dawˇ leh. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ htawˇ le. Awˬ viˉ ma maˍ htaˆ caˍ tehꞈ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ teˇ ca haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, မင်္ဂလာပါ ceˇ le, Laˇ huˍ paˍ k'oˆ leh. Na dawˇ sha mehˍ ve teˇ g'aˇ le, na dawˇ sha le, yawˇ k'oˆ leh chehˇ sha chehˇ ve mehˍ ceˇ, daꞈ ve yoˬ le. Chehˇ sha chehˇ ve law k'o daꞈ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le chi hk'e daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh awˬ hk'e, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ chehˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ kaꞈ le, dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ceh teˇ geh le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ huiˉ maˇ ve รายการ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le chi hk'e ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ yehˬ k'a teˇ yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, โควิด a naˍ peuˬ a laˇ law k'o, nawˬ hui ceh kaꞈ teˇ pawˆ kuˬ laˇ mehˍ le. A sheh teˇ g'aˇ kuˬ laˇ-oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi meh caˇ chehˇ ve ceˇ le. Meh caˇ laꞈ ceˇ mehˍ le, yawˇ caˍ laˇ k'oˆ laˇ ve le hk'e k'o, g'a dawˆ caˍ laˇ k'oˆ ve, ngaˇ shaˍ hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ceˇ mehˍ le hk'e, oˇ hk'e pa taw leh awˬ hk'e, โควิด haˆ te na laˇ cawˇ k'oˆ le maˇ na heꞈ ehˉ mehˍ le โควิด chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi k'awꞈ taˆ la ve awˬ hk'aˇ mawˬ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ, เดี๋ยวลอง k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, น่ารักมากค่ะอาจารย์ ceˇ. อยู่กับความเป็นอิสระ k'oˆ leh, น้องโบพูดเก่งมากครับ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ นพดล k'oˆ leh le, teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. มีอาม่าพ่อ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le cawˬ. Jawˇ shiˍ laˇ. Jawˇ shiˍ, Jawˇ shiˍ hpaiˇ te leh hpaiˇ. Awˬ viˉ maˬ na tehˉ hk'aˇ cu k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. ยีคาชัยชาตรี k'oˆ leh ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โควิด-19 มีอีกแล้วครับ yoˬ le shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le, แม่ฮ่องสอน awˬ ha pa gaˬ ve le mehˍ law k'o, hk'e te leh awˬ hk'e a suhˉ htaˇ bon yehˬ zuhˉ caˆ a k'oˆ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ laˬ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ chehˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ nyi ma taˇ lo a sheh teˇ hkui k'awꞈ yawˇ a miˉ htaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a, bon yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ ceˇ mehˍ le maˇ g'a hpaw sheˍ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, แม่ฮ่องสอน. Awˬ viˉ maˬ na miˇ na miˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Maˇ iˍ caꞈ kuˉ k'oˆ leh le, teˇ haˉ le, teˇ haˉ le le, teˇ haˉ le le, aꞈ kehˉ yaꞈ puiˉ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ oˇ k'o le. Yaˇ pehˍ haˉ kaˇ daꞈ jaˇ law chi yaˇ-oˬ. Hawˉ baˆ mehˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh ทำอะไรอยู่ ceˇ, awˬ chawˇ paˆ law a ve mehˍ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ a law a ve le. พี่สมัย สุนันทา สวัสดีแม่ โอ้ หัวใจแม่เลี้ยงเนอะ แม่เลี้ยงมาแล้วก็ใหญ่มาละ สลามเฮา นามาแม่ a naˍ ma mehˉ taoˍ hehˉ k'oˆ ve, ca dawˇ leh maˇ tawˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ maˬ naˍ biˉ le. วันนิสา k'oˆ leh le อยู่จังหวัดชุมพร ceˇ. ฝันทุกคืนอยู่ครับ ceˇ, ฝันทุกคืนอยู่ครับ k'oˆ a ve hehˉ le. ฝัน k'oˆ a ve lo yawˇ ฝัน k'oˆ a ve hehˉ le. น่ารักทั้งคู่เลย ceˇ le, อยู่กับความเป็นอิสระ teˇ g'aˇ le. ยีคาชัยชาตรี k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ chaw kaꞈ na ve คริสตจักรปางตองครับ ceˇ. รักคนที่เขารักเราดีกว่า k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, ได้ยินชัดมากค่ะ ceˇ. Star le laˇ, Star le laˇ yuˬ laˇ. ได้ยินชัดเจนครับ อยู่ที่แม่จัน ceˇ mehˍ le. Mehˍ caˇ awˬ โควิด k'awꞈ hpehꞈ jaˇ law mehˍ le. Hk'a lehˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le, mehˍ caˇ ceh tiˉ mehˍ le, ceˇ mehˍ ceh chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ le. Taˍ htawˇ taˍ cawˇ hehˉ ne nawˬ. Chaw uiˍ la maˇ awˬ lawn le. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le, shaˍ tiꞈ hk'a YouTube hpawˇ kaꞈ 74 g'aˇ le. นพดล จูเปาะ le, คืนนี้แม่ปล่อย Wi-Fi ให้เลยเข้ามาแชร์ทาง YouTube ให้ครับผม ceˇ. ขอบคุณมากนะคะ le, awˬ bon jaˇ le le. OK le, taˍ yoˬ le hk'e k'o le. Teˇ nyiˇ shehˆ taˍ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Eˬ le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo chehˇ leh awˬ hk'e, g'a g'a g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui ve nyi ma k'a pui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ na maˇ shiˍ-oˬ le. Hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ le nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te maˍ laˇ leh hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ geh teˇ geh na k'ai leh hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai le. Ngaˬ hui ceh tiˉ taˇ yaw tcuh laˇ le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le awˬ lawn kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui g'aw leh hk'e mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ g'a kaˇ piˇ le. A ma teˇ naˬ hkeh k'oˆ kaꞈ vaˇ tawˆ la law yaˇ-oˬ. OK le, ขอโทษ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. OK le, hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le Facebook hpawˇ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, Laˇ huˍ Voice Thailand le YouTube hpawˇ le, ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi caˇ tuˬ caˇ hpiˇ leh le, yaꞈ ehˉ hk'e le k'aˉ lo teˇ te la ve. A sheh iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'e, oˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ leh hk'e leh jawˆ leh dawˬ k'oˆ leh maˇ g'a jawˆ leh le iˉ kaˆ maˇ mvuhˬ suhˍ caˇ leh a tcuhˇ ve le na. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le. Chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ le feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceh tiˉ liꞈ sa taˇ feu laˇ g'a ve maˇ heˆ le. Nawˬ hui na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ YouTube hpawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, liꞈ kaꞈ g'a kaˇ bvuhꞈ feu a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ ve hk'aˬ hk'e le le kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. Maˇ heˆ leh le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ maˇ laˬ laˇ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hto feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'e te leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ le teˇ haˉ awˬ maˇ shuˍ daꞈ na le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ ve chaw le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ miˬ hiˆ ve law mehˍ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด le a naˍ โควิด k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai awˬ lawn le a teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve naˉ le, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ le chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hoˆ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te henˇ tuˬ ve le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te ga piˇ tuˬ le ngaˬ hui chi ve awˬ lawn kaꞈ le k'awꞈ k'awꞈ la leh le naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ maˇ gu a le naˍ. Maˇ gu le. Awˬ hk'e le yawˇ maˇ gu k'o taˍ yoˬ le. Ngaˬ maˇ gu, ngaˬ nawˬ jawˇ paˇ leh hk'e nawˬ jawˇ paˇ caˇ teˇ caꞈ te le. Yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh le na k'ai tuˬ ve lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ chi hk'a dehꞈ te lai ngaˆ mehˍ le taˇ liꞈ le liꞈ sa taˇ pawˆ ve awˬ yanˇ taˇ liꞈ hk'a dehꞈ lai ngaˆ le. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ ciˉ ciˉ g'a te le chaw yaˇ chi awˬ beuꞈ suh beuꞈ kaˇ te leh k'o hk'e co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a k'ehˉ te leh hk'a dehꞈ te a ma te kaꞈ chi pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha hpawˇ caˉ daꞈ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a taˍ ve. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le awˬ na teˇ taw lo le maˇ oˬ ve awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh laˬ le k'oˆ law k'o hk'e, 70% tehꞈ ma gaˬ law mehˍ le, 70%. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw maˇ oˬ ve laˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ mehˍ kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ law le. Hk'e te leh aˉ meh haˉ mvuhˇ htiˇ la hpawˇ le Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ le mvuhˇ htiˇ la hpawˇ le a laˬ hk'e nyiˇ naˍ riˍ shehˆ naˍ riˍ htaˇ le, Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ laˬ ve le laˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ naˉ le kaˇ yaꞈ k'aw nehˬ kuiˬ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ le cuˬ hawˇ yaꞈ e ve kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ tuiˇ ve le mawˬ. Kaˇ yaꞈ k'aw cuˬ hawˇ le awˬ taˍ nyuꞈ hpu htaw hpaˇ haˉ le สะพานป่าแดด k'oˆ ve awˬ hawˇ kaꞈ g'a hoˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ tuiˇ ve naˉ. Hk'e k'o kaˇ ehˉ kaˇ luˉ maˇ k'oˆ le mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˍ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ le. สะพานป่าแดด k'oˆ ve chi awˬ mawˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ le ป่าแดด hpawˇ oˇ ve cuˬ lonˉ te ve awˬ hawˉ lo le, miˬ k'oˍ hk'aw yaꞈ k'aw hpaˍ k'ai oˇ ve iˉ kaˆ htuꞈ law ceˇ mehˍ le, a shawˉ k'ai maˇ gaˬ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ laˬ leh hoˆ taˍ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ dawˇ leh shu hoˆ a laˇ leh le, teˇ hpawˇ g'a k'awꞈ caw laˬ ve ceˇ mehˍ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ kaꞈ Ceˇ mehˍ ve awˬ kaꞈ teˇ puiˉ laˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le, chi teˇ hkui toˉ k'o puiˉ oˬ naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˇ ve le, iˉ kaˆ nehˆ ve awˬ lawn k'o le, kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ liˆ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ. Te leh kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˬ hk'e heˆ ceˇ le, saꞈ ca kaˇ bawˬ a. Hk'e te leh hk'e ha pa suhˉ hiˉ nyi le, hiˉ nyi k'o shawˉ naˉ, hiˉ nyi te leh 11 nyi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ law mehˍ le. Hiˉ nyi te leh 11 nyi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ 60 leh awˬ hk'e 70% hk'e cawˬ law le. 60 leh awˬ 70% cawˬ maˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui chi hk'e gaˬ laˇ k'o, awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, maˇ hpawˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le lo ca gaˬ la ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve law k'o kaꞈ le, taˇ luˇ piˇ le cawˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ hpa teˇ hpaˍ le, miˇ chaw hk'aw mawꞈ htawꞈ mui kuiˬ awˬ hawˉ suh le, mvuhˇ yeˬ hpa aˉ poꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'awˆ keu a mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ teꞈ nehˆ ve law k'o kaꞈ le, neˇ hui awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ la ve le. Chi teˇ hkui lehˬ chehˇ haˍ laˇ k'o kaꞈ le, hkiˉ jaˇ ve yoˬ. Tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceh teˇ kaꞈ Covid hpehꞈ awˬ naˍ, ngaˬ meh Covid nehˆ awˬ naˍ dawˇ k'o le, g'aˇ hteꞈ dawˇ maˇ ve le. A ciˉ cehˇ naˍ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ naˍ jaˇ ve le. A naˍ Covid maˇ hpehꞈ heˍ kaꞈ tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceh kaꞈ le, dawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma awˬ g'aˇ nyuˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, a cehˇ chehˇ haˍ kaꞈ le, k'awꞈ chehˇ haˍ jaˇ k'ai la le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ naˍ ve chi hk'e ve kaꞈ ca laˬ puiˉ a ma te le k'oˆ k'o, teˇ hkui k'o mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ le taˇ maˇ kaꞈ, laꞈ tcuhˍ laˬ hehˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ hpehˇ keu a laˇ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ gawˬ ve chi a pa taw leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ e law k'o le, chi hk'e ve kaꞈ laꞈ tcuhˍ laˬ haˉ hk'a leh haˆ pa maˇ g'a ve naˉ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peˍ pa maˇ g'a ve a pa taw leh hk'e naˍ tawˆ la ve. Hk'e te leh oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ naˍ ve ca tawˆ la puiˉ ve chi a pa taw, tcuhˍ yehˇ naˍ leh awˬ hk'e shu awˬ moˍ lonˉ paˇ awˬ le shu paˇ ca k'ai leh, te te kaꞈ shu kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve mehˍ le nawˬ ve a chi teˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh tuˬ le, mawꞈ k'aw hpa le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve chi kaꞈ teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ hk'a lehˬ ka tuˬ a mehˍ le ve teˇ hpaˍ maˇ te le k'o, chi teˇ hkui tcuhˍ yehˇ naˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'e maˇ jawˬ maˇ hkehˇ te leh hehˆ tuˬ te te tcuhˍ yehˇ peˆ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui tawˆ e k'o, teˇ maˬ g'a k'awꞈ pa ve le. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve hpa maˇ k'oˆ le, naˆ kaꞈ na ma chi nehˆ a laˇ k'o haˆ pa ceˇ. Maˇ pa law k'o a naˍ awˬ pfuhˇ ma choˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ a leh nehˉ nga ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui tcuhˉ g'uiˬ nehˆ ve maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ nehˆ ve tcuhˍ yehˇ piˇ nehˆ ve hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ le, nehˆ a laˇ k'o haˆ g'a pa ve le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e nehˆ a laˇ k'o yawˇ awˬ hk'aw pawˍ e ve chi ve ngaˬ hui chi keu a ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te leh nawˇ e ve awˬ baˬ paˇ awˬ hpfuhˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ pfuhˇ ma awˬ baˬ paˇ ve awˬ hk'aw maˇ loꞈ la tuˬ aꞈ htaˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai law k'o tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˇ e ve awˬ hk'aw paˇ k'awꞈ keu ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui cawˬ ve le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve, a naˍ cawˬ ve shu a maˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw paˇ g'a keu ve k'oˆ ve. Chi hk'e yaꞈ hk'aˇ shu teˇ hkui awˬ baˬ paˇ hpfuhˆ ve chi awˬ hk'e, shu cawˬ ve ngaˬ hui jeh maˇ loꞈ la tuˬ aꞈ faˍ ve naˉ, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le 1 naˍ riˍ 43 naˍ hti htaˇ le, เชียงราย leh le จังหวัดน่าน le, awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ naˉ le miˬ hiˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le 1 naˍ riˍ 43 naˍ hti htaˇ le, jawˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o jawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jawˬ puiˉ ve chaw law k'o maˇ jawˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o maˇ awˬ maˇ jaˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hk'a caweh lehˬ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ lehˬ le, tcuhˉ tcuhˉ lehˬ jawˬ ve le. 4.8 le, 4.8 hk'e liˇ teuˆ hk'e naˉ hk'e te leh, miˬguiˬ hk'aw loꞈ e ve chaw 1 kiˇ lo, 1 kiˇ lo hk'e naˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, oˇ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lo hk'a dehꞈ jawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, เชียงราย leh จังหวัดน่าน chaw le jawˬ tuˬ yoˬ le. Chi le miˬ hiˆ ve ceˇ le. เชียงราย leh awˬ จังหวัดน่าน le awˬ tcuhˉ kaꞈ le, jawˬ tuˬ yoˬ le, maˇ g'uˇ leh le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ caˉ na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le naˍ, yawˇ la laˇ maˇ la ve laˇ. Awˬ bon jaˇ le, saˍ maˍ na hkaˇ bon kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hk'a leh k'awꞈ g'a chaꞈ nyi a nyi ve chi awˬ hk'e, oˇ yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, 6519 g'aˇ chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Maˇ le, a nyi htaˇ a lo a nyi ngaˬ hiˉ hpaˆ ceh dawˇ ve. maˇ jaˇ awˬ dawˇ ve yaꞈ nyi aˉ nyi aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'awꞈ hiˉ ngaˇ ha teˇ chi k'awˇ g'aˇ le. Hk'awꞈ hiˉ ngaˇ ha teˇ chi k'awˇ g'aˇ. Chi hk'e le ve caˇ lanˇ k'awꞈ taˆ la laˇ ve pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hpaˇ oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lo shehˆ shehˆ leh awˬ hk'e teˇ hinˉ teˇ ha suhˍ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ mehˍ le. Shehˆ shehˆ teˇ hinˉ teˇ ha suhˍ chi nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh chaw naˬ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve kaꞈ nyi ma hk'a luˬ luˬ leh oˇ ve choˬ paˉ ceh tcuhˉ pyaꞈ le. มันไม่เห็นอะ เต็มกล้อง ก็กล้องช็อตแต่ก็มาหมดเลย Oˇ hk'e le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ ngaˇ chi leh awˬ hk'e awˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law le. Ngaˇ chi leh awˇ g'aˇ. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e chaw suh hk'a peu-eˬ ca k'awꞈ pawˆ law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nyiˇ hinˉ shehˆ ha leh awˬ hk'e hiˉ chi suhˍ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chaw suh ve caˇ lanˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ le. Hk'aw kaꞈ tehˆ g'a ve maˇ k'oˆ laˇ sheˍ law le. Ngaˬ hui hk'awꞈ hiˉ ngaˇ ha leh teˇ chi k'awˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'awꞈ hk'e hk'awꞈ hk'e lo laˬ ve tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve chi teˇ chi hkawꞈ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ ngaˇ chi ngaˇ g'aˇ le awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ shiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve nyiˇ chi leh k'awˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. K'awꞈ jaˇ ve le. Ceˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˇ lo yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ, aˉ nyi htaˇ kehˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ maˇ law mehˍ le. Shehˆ g'aˇ hk'e k'o hk'e Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o chi hkui awˇ hinˉ nyiˇ ha leh hkawꞈ chi awˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw ve ceh tiˉ mehˍ le, awˇ hinˉ hpaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˇ hinˉ nyiˇ ha leh hkawꞈ chi awˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maˬ chi โรงพยาบาลสนาม kaꞈ k'awꞈ hpaw leh, chaw maˇ naˬ jaˇ ve chaw teˇ moˍ law k'o cuˇ kaꞈ loꞈ e leh ca haꞈ shaˉ k'ai ve, yaꞈ nyi taˍ ve le, yaꞈ nyi taˍ ve, yaꞈ nyi taˍ hpawˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve maˇ k'awꞈ cawˬ law le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Awˬ hk'e le hk'e k'o Ceˇ maˬ ve a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ haꞈ le, chaw kaꞈ jaˇ a heꞈ le. Yaꞈ nyi nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ la ve le. Yaꞈ nyi chi pehˉ daꞈ ve le, shehˆ moˍ lonˉ hk'e cawˬ ve law ceˇ le, pehˉ daꞈ maˇ ve le, กลุ่มคลัสเตอร์ awˬ suhˉ naˉ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chi le ก่อสร้าง kanˉ te kuiˬ ceˇ le, suhˉ yoˬ เอกชน teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ก่อสร้าง te ve naˉ le, yehˬ te la ve naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ kaꞈ le teˇ chi g'aˇ hk'e a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve law ceˇ le, chi teˇ hkui naˉ le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le กลุ่มคลัสเตอร์ awˬ suhˉ naˉ le, mawˇ g'awˬ suhˍ ve le, mawˇ g'awˬ toˇ leh awˬ hk'e suhˍ mawˇ g'awˬ k'oˍ paˍ le, oˇ ve kaˇ g'aꞈ leh mawˇ g'awˬ k'oˍ ve le, mawˇ caˇ tuˬ dawˇ oˇ ve เกษตร hpawˇ ve naˉ, เกษตร hpawˇ ve mawˇ g'awˬ leh awˬ hk'e g'awˬ suhˍ paˍ le, kaˇ g'aꞈ paˍ hiˉ g'aˇ cawˬ law ceˇ mehˍ le. Oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hiˉ g'aˇ pehˉ daꞈ ve le, peuˬ taˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o le, โรงงานขนมปัง le, บริษัทขนมปัง saˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ ve mehˍ chi awˬ hk'e chi kaꞈ le teˇ chi ngaˇ g'aˇ pehˉ daꞈ ve law ceˇ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le กลุ่มคลัสเตอร์ awˬ suhˉ naˉ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve ngaˇ g'aˇ taˍ leh teˇ chi g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e ve shehˆ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi shehˆ moˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ ve naˉ le awˬ suhˉ tehˆ g'a ve kaꞈ nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve chaw le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˬ โควิด tehˆ g'a ve chi maˇ awˬ ve lehˬ awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ chehˇ a ve chaw laˬ ve maˇ k'oˆ le ca k'ai leh k'awꞈ la ve a naˬ kaꞈ pfuhˇ k'awꞈ la ve oˇ hk'e hpehꞈ ve law ceˇ. Ceˇ maˬ awˬ chehˇ a leh le a naˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ ca g'a vuiˬ laˇ leh Ceˇ maˬ chehˇ leh k'awꞈ la ve le. Tawˇ pa law k'o kuˉ htiˇ chehˇ a ve. Hk'e k'o teˇ moˍ law k'o hk'e oˇ mawˇ g'awˬ suhˍ ve le, mawˇ g'awˬ เกษตร mawˇ g'awˬ suhˍ paˍ oˇ teˇ moˍ naˉ. Hk'e yawˇ chi awˬ hk'e Ceˇ maˬ ve ป้ายทะเบียน leh shu chaw paˉ k'awꞈ la kaꞈ tcuh caꞈ maˇ nyi. Hk'e k'o yawˇ hui kuˉ htiˇ hpawˇ mawˇ g'awˬ suhˍ ve ภาคใต้ hpawˇ mawˇ g'awˬ suhˍ leh k'awꞈ la leh awˬ hk'e a naˬ kaꞈ k'awꞈ g'a laˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a sheh nawˬ k'oˆ k'ai hk'e le teˇ chi g'aˇ laˇ hk'aˬ nyi g'aˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui awˬ hk'aw lo ceh ca tehˆ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ehˉ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ ve ve ceˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a le. Le oˇ ve awˬ ไทม์ไลน์ awˬ k'oˆ maˍ maˇ peuˬ hehˉ le, maˇ jaˇ leh le nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le k'oˆ laˇ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le อำเภอสันทราย teˇ yehˬ k'a ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui a naˬ hk'aˬ k'ai a ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca chehˇ ve a shu a shu a g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ oˇ ve le chi kaꞈ teˇ moˍ ceˇ. Teˇ moˍ law k'o le suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ le. Peuˬ taˉ leh le teˇ kaꞈ law k'o kaꞈ le yehˬ k'a ceˇ mehˍ le chi kaꞈ teˇ yehˬ k'a yoˬ le. Hk'e te leh พนักงานบริษัท le kaꞈ teˇ moˍ ceˇ. Hk'e te leh หอพัก le ย่างสันติธรรม k'oˆ ve le coˇ hpawˇ le coˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaˬ law k'o le chaw suh kuiˬ k'ai aˉ ve le อำเภอดอยเต่า hpawˇ kaꞈ teˇ moˍ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui le chi nyiˇ ve chaw paˇ ve awˬ kuˉ hteˇ awˬ k'awꞈ la ve le maˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ te k'o laiˉ g'aˇ te leh caˉ htaꞈ caˉ pehˇ daꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le a shu yawˇ tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ faˍ ve chi lehˬ le daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui Covid chi kaꞈ le laiˉ kaꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai awˬ lawn le leh chi teˇ hkui k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le India chi teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la oˬ ve yoˬ le. Chi ve chaw pehˉ kaꞈ pehˉ daꞈ nga e leh pehˉ kaꞈ pehˉ vaiˇ leh naˬ kaꞈ naˬ hehnˇ leh suh kaꞈ suh vaiˇ ve ceˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ le chaw naˬ leh awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma g'a leh awˬ hk'e suh vaiˇ ve aˬ ma te te k'o suh kaꞈ maˇ ve le teˇ nyi 50 hpaˆ 50 hpaˆ hk'e ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o nawˬ hui a ca gaˬ la maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui k'awꞈ mawˬ ve le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mawˇ le hk'aˇ naˇ hpehˇ saꞈ maw chaw hpawˇ kaꞈ le kanˉ te paˍ shehˆ g'aˇ Covid tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˇ naˇ hpehˇ saꞈ maw chaw le maˇ haꞈ ve hk'aˇ naˇ hpehˇ saꞈ k'o suhˉ dawꞈ ve ngaˬ hui ceˇ mehˍ suhˉ dawꞈ k'oˆ meuˬ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ chi awˬ hk'e hpaˇ nehˉ hpawˇ uiˍ jaˇ ve teˇ kaˬ yoˬ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ chehˇ leh kanˉ te paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ le saˍ laꞈ g'oˍ hk'e k'o saˍ laꞈ g'oˍ teˇ pawˆ saˍ laꞈ g'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ paˍ teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve naˉ chaw chi teˇ moˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le hk'e te leh shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi le hiˉ nyi taˍ le 31 nyi ve awˬ yanˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ suhˍ อำเภอ le suhˍ อำเภอ le อำเภอสามชัย kaꞈ teˇ อำเภอ geh ve mehˍ le อำเภอดอยสะเก็ด le สันกำแพง hk'e te leh อำเภอเมือง le แม่ริม หางดง le หางดง สารภี suhˍ อำเภอ naˉ le chi awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ อนุบาล taˍ leh le yaˇ ehˉ hkawꞈ taˇ hk'a gaˬ ve teˇ moˍ hoˆ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ดารา kaꞈ hoˆ mehˍ le shawˉ pawˍ taˍ hoˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh ปิ้นสลอย kaꞈ ceˇ le shawˉ pawˍ taˍ hoˆ ve. Hk'e te leh เชียงใหม่คริสเตียน kaꞈ le hk'e k'o วัฒโน kaꞈ le shawˉ pawˍ law k'o teˇ cawˇ yehˬ peuˬ teˇ cawˇ yehˬ le hoˆ k'ai ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve liꞈ tawˆ gaˬ la oˬ ve le hk'e k'o hkawꞈ taˇ te leh awˬ hawˉ ve cawˬ ve cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ g'a hoˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui yaˇ law k'o hk'e yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le maˇ k'ai tcuh ve yaꞈ nyi kaꞈ taˍ leh le shu awˬ hk'e shawˉ taˍ hoˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hkiˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ sa taˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ Covid pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le hk'e k'o chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ naˉ le hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai le saꞈ ca hkaˇ bon teˇ pawˆ ceˇ haiˇ ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ ve nyi paˍ-oˬ le. Ceˇ haiˇ ve kaꞈ k'awꞈ yawˇ e hehˉ dawˇ k'o yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve 13 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 13 g'aˇ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le hk'e hk'a peu-eˬ pawˆ ve 1067 g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw le hk'e k'o yaꞈ nyi 13 g'aˇ tehˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a le naˍ le awˬ ti kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ hto piˇ a le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ teˇ อำเภอ a laˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ laˇ ve pa taw teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. อำเภอเมือง chi nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ yaꞈ nyi le อำเภอเมือง hk'e chi a pa taw leh hk'e 298 g'aˇ gaˬ law shawˉ k'o 300 g'aˇ k'ai naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Chi อำเภอเมืองเชียงราย แม่เสมา cawˬ law, เทิง kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law mehˍ, อำเภอพาน kaꞈ maˇ cawˬ law, Viˇ paˍ paˇ lo k'awꞈ laˬ law mehˍ le, Viˇ paˍ paˇ lo. อำเภอ Viˇ paˍ paˇ le Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve le, Viˇ paˍ paˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, Viˇ paˍ paˇ awˬ g'aˇ law mehˍ le, awˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw leh chi teˇ hkui yaˇ hk'aw lo 42 g'aˇ gaˬ ve le, Viˇ paˍ paˇ awˬ hk'aw lo 42 g'aˇ gaˬ le, peuˬ aˉ k'o hk'aˬ kaꞈ heˆ le. Hk'e te leh อำเภอเชียงของ le, Ceˇ hkawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Pawˇ ve pa taw leh hk'e 38 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le, อำเภอเชียงของ kaꞈ. Hk'e te leh แม่สวย hk'aoˍ di maˇ heˆ miˬ caˇ, maˇ cawˬ le, yaꞈ nyi maˇ cawˬ law mehˍ. Hk'e te leh hk'e ข่าวร้ายแม่จัน อำเภอแม่จัน awˬ hk'aw lo le, awˬ g'aˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Viˇ แม่จัน chi awˬ viˉ yehˇ chiˉ nehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw naˬ awˬ g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ le, awˬ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw leh chi hkui ca laˇ 25 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, 25 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le, แม่จัน kaꞈ le. Paˍ dehꞈ maˇ cawˬ, ceˇ sehˉ maˇ cawˬ le. เวียงแก่น teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, อำเภอเวียงแก่น le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ le hk'e te leh, เวียงแก่น 19 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e 13 g'aˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอเมือง nyiˇ g'aˇ, Venˇ paˍ paˇ awˇ g'aˇ, Ceˇ hkawˉ nyiˇ g'aˇ, Meh caˇ awˇ g'aˇ leh hk'e เวียงแก่น teˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ cawˬ laˇ. Chaw naˬ leh suh ve chi hk'e yaꞈ nyi awˬ maˇ cawˬ lawˬ le. Yawˇ jehˬ awˬ hk'a peu-eˬ 15 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa le 2024 hk'awꞈ le suhˉ peuˬ shehˆ nyi le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai-oˬ ve caˇ laˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ haˍ le. Ceˇ haˉ awˬ 13 g'aˇ le yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ k'ai peuˬ le. Ceˇ maˬ awˬ le yaꞈ nyi 29 g'aˇ le, 26 g'aˇ maˇ heˆ le, 29 g'aˇ le. Hk'e te leh จังหวัดน่าน nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ พะเยา hpawˇ maˇ mawˬ le, yaꞈ nyi chaw le พะเยา maˇ mawˬ le, ศูนย์ ceˇ mehˍ le tuˬ nyaˆ le. จังหวัดแพร่ hpawˇ 12 g'aˇ ceˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ลำปาง hpawˇ 10 g'aˇ ceˇ, ลำพูน hpawˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ ha pa pa kaꞈ gaˬ la yoˬ le. A naˬ โควิด maˇ mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi le shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ le. ลำปาง awˬ kaꞈ 10 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a-oˬ ceˇ le, ลำพูน kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ maˇ la hk'e chehˇ-oˬ le chi. Ceˇ maˬ 29 g'aˇ ve chi a ciˉ bvuhꞈ hpiˇ aˉ ve hehˉ le yaꞈ nyi le, yawˇ 26 g'aˇ te a law le, hk'a peu-eˬ 29 g'aˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Te leh le yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma. K'oˆ laˇ ve le, suhˉ awˬ k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ la k'oˆ leh liꞈ gaˬ laˇ-oˬ, hk'e te tuˬ le naˍ, juˆ cawˇ naˍ maˇ juˆ cawˇ naˍ k'oˆ leh na laˇ ve le. Ngaˬ awˬ liˇ k'oˆ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve chi lehˬ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui nyi ma le dawˇ htiˆ gaˇ htiˆ leh g'a juˆ ve yoˬ. Daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, liꞈ sa taˇ laiˉ hpawˇ ve htaꞈ na leh le, ngaˬ hui le g'a dawˇ htiˆ ve mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ k'oˆ a leh, haˆ juˆ e k'oˆ leh ca juˆ e leh, aˬ miˍ teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o, ngaˬ ve baˆ g'aꞈ ca la le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ maˇ juˆ leh nawˬ kaꞈ taˇ juˆ k'oˆ leh shu aꞈ chi hk'e kaꞈ taˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ teˇ hkui shu maˇ juˆ leh a naˍ ca g'a veu laˇ k'o, naˍ jaˇ laˇ k'o le, nawˬ kaꞈ ve baˆ k'awꞈ gaˬ la le. Hk'e k'o, taˇ juˆ kaꞈ taˇ k'oˆ le, juˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ juˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh shu aꞈ biˬ juˆ ve oˇ hk'e awˬ taˇ k'awꞈ te le. Yaꞈ hk'aˇ shu nawˬ maˇ juˆ leh shu aꞈ kaꞈ shu kaꞈ maˇ g'a juˆ tuˬ te leh nawˬ k'awꞈ biˬ ve kaꞈ le, taˇ te le. Oˇ hk'e kaꞈ teˇ yaꞈ kaꞈ taˇ te le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si k'oˆ a laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ vaˇ si chi a naˍ maˇ faˍ laˇ g'a mehˍ le. A naˍ maˇ hpehꞈ tuˬ ve chi le, hk'a peu-eˬ maˇ faˍ laˇ g'a le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ a ve chi teˇ hpaˍ le, a naˍ โควิด maˇ hpehꞈ-o ve maˇ heˆ mehˍ. Hpehꞈ g'a k'oˆ a ve mehˍ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ a k'o, aˬ ma awˬ pon daꞈ ve le k'oˆ k'o teˇ yanˇ, neˇ hui awˬ to a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma ca g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ le, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ lawꞈ lawꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a suh tuˬ naˉ le, gaˬ laˇ g'a ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve chi nyiˇ yaꞈ le dawˇ law kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ lehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ htaꞈ g'a ga htaꞈ g'a ga faˍ laˇ ve chi 100 pui se maˇ heˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ dawˇ ve le, ngaˬ hui maꞈ ca bawˆ daꞈ e leh le, aˉ poꞈ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ a k'o lehˬ, k'a suh ve teˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maꞈ ca bawˆ daꞈ e leh le, nyi haˉ kaꞈ naˆ cawˬ htaˍ tuˬ ve teˇ g'uiˬ cawˬ a k'o le, neˇ hui naˆ suhˍ teˇ hpaˍ ca laˬ kaꞈ oˇ ve tawˍ g'a e leh, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ a kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui kaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ a k'o le, a naˍ htaꞈ htaˍ g'a ve le. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ a ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ a kaꞈ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sa taˇ laiˉ hpawˇ ve naꞈ k'o naˉ le, teˇ hpawˇ e teˇ taˇ na le. Nawˬ k'oˆ ve a ngaˬ awˬ g'aˇ chiˉ k'awꞈ piˇ gaˇ ve chi, ngaˬ saˍ laꞈ g'oˍ le, saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ, a ca mawˬ teˇ hpaˍ, naꞈ uˉ te ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca na ve chi awˬ hk'e, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ juˆ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le juˆ faˍ tcuh gaˇ ve naˆ tsuhˇ cawˬ law k'o, hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ a law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ law suh teˇ ceuˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ k'awꞈ k'oˆ a ve awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ juˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ laˬ g'oꞈ ve aꞈ, 10 g'oꞈ chi juˆ oˇ hk'e ceh naˉ, teˇ laˬ g'aˇ ve aꞈ 10 g'aˇ hk'e ceh, paˍ haˉ ca tawˆ la puiˉ ve. Hk'e te oˇ tawˆ la ve oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e, Shu k'oˆ a laˇ ve le, naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Oˇ hk'e ve hk'a lehˬ na law k'o, suh lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ ve ngaˬ nyi a ve. A ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o suh ve oˇ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ leh kawˆ jehˇ pa taw leh hk'e, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ ca juˆ e le. Oˇ hk'e te chehˇ ve hk'e k'o teˇ hpaˍ lo k'o, a suhˉ htaˇ maˇ juˆ e teˇ hkui a naˍ k'awꞈ peh jaˇ leh k'awꞈ juˆ e gaˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ maˇ k'awꞈ cawˬ hk'e te leh a, chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ oˇ ve saˍ laꞈ g'uˬ naꞈ uˉ teˇ g'uiˬ te keu a ve le. Tawˇ yaw keu a ve oˇ hk'e ve htaꞈ na ve, laiˉ g'aˇ na nyi chi awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˆ ve kehˉ, juˆ law k'o juˆ faˍ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ le, 100% maˇ pawˇ ka g'a kaꞈ, 60%, 70% teˇ g'uˬ juˆ a k'o oˇ hk'e pawˇ ka g'a ve law. Chi pa taw leh yawˇ k'oˆ ve, haˆ juˆ e loˬ ce le. Yawˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui juˆ k'oˆ leh k'oˆ taˇ hpehꞈ piˇ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh hk'e ca juˆ e sheˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, neˇ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, neˇ hui awˬ to neˇ hui g'a dawˇ cheˆ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, teˇ law le saˍ caˍ hkaˇ bon yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve, mawꞈ k'aw hpa beh naˆ kaꞈ อนามัย keu ve awˬ lawn le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui หมอพร้อม le naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ aˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o hk'e application หมอพร้อม ve oˇ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ loꞈ tcuh laˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui htaꞈ loꞈ tcuh laˇ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo chi a daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ nyi yawˇ feu laˇ ve le. Hk'e k'o feu laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh le, aˉ nyi leh yaꞈ nyi feu laˇ ve a suhˉ htaˇ teˇ suhˉ ve feu laˇ ve law k'o ngaˬ nawˬ hui htaꞈ clip te leh awˬ hk'e, ngaˬ ve YouTube hpawˇ lo hpehˇ kuiˬ a laˇ le. Hk'e k'o ca g'aꞈ na nyi naˉ, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ chi htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e te leh a, yaꞈ nyi ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, yawˇ k'oˆ ve a, mawꞈ k'aw beh ve hpa chi awˬ hk'e nyiˇ toˆ leh teˇ toˆ ve chi hk'aˬ hk'e te daꞈ ve le ceˇ. Hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le hk'e k'oˆ a taˍ law le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui le mawꞈ k'aw hpa beh ve nyiˇ toˆ beh a law k'o, teˇ toˆ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le, daꞈ leuˉ ve naˉ. Nyiˇ toˆ beh law k'o 90% yawˇ ngaˬ hui a naˍ htaꞈ htaˍ g'a ve ceˇ. 90% k'oˆ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ juˆ a ve kaꞈ, 60 leh 70% ceh k'oˆ le, naˆ tsuhˇ teˇ g'uˬ juˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ hpa nyiˇ toˆ te a law k'o, 90% htaˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te k'o le awˬ hk'aw oˇ ve nawˬ naˆ kaꞈ อนามัย oˇ awˬ nawˉ e ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yehˇ chehˇ ve teˇ maˬ keu leh le, oˇ hpa tawˆ ve kaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ suhˉ piˇ a k'o le a laˬ hk'e 90% hk'e faˍ g'a ve k'oˆ ve le. Hpa tawˆ ve keu kaꞈ hpehꞈ a maˇ leh nawˉ e ve le, nawˉ e ve teˇ toˆ hpa tawˆ ve teˇ toˆ nyiˇ toˆ te law k'o hk'e 90% nawˬ k'awꞈ htaˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te leh, chi ve awˬ hk'e nyiˇ toˆ ve chaw teˇ pawˆ pawˆ leh shaˉ g'awˬ haˍ ve naˉ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ hk'e chaw moˍ chaw cuˇ le chaw maˇ jaˇ kuiˬ k'ai law k'o, nyiˇ toˆ keu leh oˇ hk'e te k'ai k'o hk'e 90% le. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ naˆ tsuhˇ teˇ g'uˬ juˆ a ve kehˉ kaꞈ daꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ law teˇ law hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, Covid hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo เบาหวาน a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, เบาหวาน a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui le, naˆ tsuhˇ hk'a lawꞈ ehˍ gu teh aꞈ ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ nawˬ hui dawˬ cawˇ ve nawˬ hui yehˇ cawˇ ve naˆ tsuhˇ maˇ lawꞈ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ hk'awꞈ ca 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 leh awˬ hk'e chehˇ leh zuhꞈ a ve tiˉ te leh le, maˇ awˬ ve kanˉ maˇ g'a te naˉ, awˬ baˬ maˇ g'a k'ai ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e, เบาหวาน chi awˬ hk'e nawˬ caˇ ve, caˇ ve aꞈ tawˆ la ve le. Tawˇ pa law k'o, chaw ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, caˬ naˉ awˬ maˇ k'oˆ, awˬ maˇ k'oˆ naˉ nawˬ caˇ keu ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e, oˇ ve naˍ taˉ le, awˬ chaw le, aˉ lehꞈ mehˍ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la naˉ. Chi aꞈ pa taw leh awˬ hk'e, oˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'aˇ suh le, cawˇ cawˇ hk'a lehꞈ naˆ tsuhˇ hk'a lehꞈ dawˬ faꞈ ceˇ le. Juˆ cawˇ law k'o g'a juˆ naˉ, dawˬ faꞈ cawˇ law k'o hk'a dehꞈ le nawˬ ve hk'e k'o awˬ hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, nawˬ ve naˍ naˆ chi awˬ hk'e hk'a lehꞈ hk'o mui g'a piˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi teˇ nyi shehˆ poˬ shehˆ poˬ caˇ, shehˆ poˬ shehˆ poˬ caˇ keu sheˍ leh awˬ hk'e teꞈ chiˉ maˇ te te taˇ te piˇ lawˬ k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Hk'e law k'o awˬ hk'e, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui เบาหวาน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve a naˍ kaꞈ ca loꞈ la puiˉ ve ceˇ mehˍ le. เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคติดเชื้อโควิดมากกว่าคนทั่วไป เบาหวาน hpehꞈ ve chaw chi awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu a naˍ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ mehˍ le. A ma te leh k'o awˬ hk'e, nawˬ hui leh awˬ hk'e naˍ taˉ le, aˉ lehꞈ mehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ hk'o mui g'a law k'o, Covid aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ k'oˆ chehˇ ve law k'oˆ ve, เบาหวาน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'a dehꞈ hk'o maˇ g'a law k'o suh la ceˇ, Covid kaꞈ, Covid hpehꞈ kaꞈ laˬ tcuhˍ laˬ haˉ ma. Maˇ suh heˆ ce le. Yaꞈ hk'aˇ เบาหวาน hpehꞈ leh, น้ำตาล le awˬ chawˇ taˆ maˇ jaˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nyi ve a naˍ k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o le suh laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e เบาหวาน hpehꞈ ve chaw kaꞈ โควิด naˆ tsuhˇ haˆ ca juˇ e ceˇ mehˍ le. Maˇ te le k'oˆ k'o awˬ hk'e nawˬ hui shu aꞈ kehˉ g'a naˍ jaˇ la ve naˉ le a naˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Chaw chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e suhˍ ceuˬ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ซึ่งอยู่มหาราชนครเชียงใหม่ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ซึ่งอยู่สวนดอก awˬ hk'aw lo kaꞈ, naˆ tsuhˇ cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le nawˬ k'oˆ chehˇ ve เบาหวาน a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ dawˬ chehˇ ve le cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le, chi teˇ hkui maˇ taˇ yuˬ la loˬ ceˇ. Hk'e te feu laˇ k'o ไปรษณีย์ hpawˇ feu laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui oˇ htaˇ nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai jaw htaˇ le, nawˬ hui ve โทรศัพท์ piˇ a ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui jehˬ te laˬ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ k'ai tuˬ maˇ lawˬ la le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ le สวนดอก ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ htaꞈ hto piˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ naˆ tsuhˇ ca yuˬ la maˇ gaˬ law, ngaˬ yehˬ naˍ baꞈ chi ve chi ve aꞈ feu a k'oˆ leh le โทรศัพท์ te piˇ hpehꞈ ve le. Chi ซึ่งอยู่สวนดอก awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui chaw chi ma ma maˇ hpoˆ tcuh gaˇ ve naˉ le teˇ yanˇ law k'o cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ไปรษณีย์ hpawˇ te leh feu laˇ ceˇ le, taˇ laˬ ceˇ le, chaw awˬ moˍ lonˉ maˇ hpoˆ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o a sheh te caˉ leh ngaˬ k'oˆ maˇ peuˬ sheˍ nawˬ k'awꞈ k'oˆ keu laˇ leh le. เบาหวาน hpehꞈ ve chaw chi awˬ hk'e le nawˬ hui น้ำตาล hk'a dehꞈ hkuꞈ maˇ g'a kaꞈ naˆ tsuhˇ ca juˇ e leh a sheh k'oˆ a le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e nawˬ ceˇ k'awꞈ piˇ a le. Nawˬ naˆ tsuhˇ ca juˇ e te leh le, โควิด naˆ tsuhˇ ca juˇ e te leh awˬ hk'e hpuiˇ cheꞈ ve maˇ k'oˆ, mehˉ nyi cheꞈ ve maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu บาดทะยัก teˇ hpaˍ le, บาดทะยัก naˆ tsuhˇ teˇ haˆ ca juˇ e ceˇ mehˍ le. Taˇ law chehˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o le hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ juˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, mehˉ nyi cheꞈ a ve chi teˇ hpaˍ le, บาดทะยัก maˇ k'oˆ le chi teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ chi le, โควิด naˆ tsuhˇ geh teˇ geh pawˇ juˇ hpehꞈ ve ceˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve, hpuiˇ cheꞈ mehˉ nyi cheꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui naˆ tsuhˇ haˆ ca juˇ e k'oˆ chehˇ la le. Oˇ ve โรคพิษสุนัขบ้า leh hk'e บาดทะยัก naˆ tsuhˇ ca juˇ e ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o juˇ a leh hk'e โควิด haˆ ca k'awꞈ juˇ la ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o teˇ geh juˇ hpehꞈ a ceˇ mehˍ le. A ma te le chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e nawˬ โควิด hpehꞈ ve aꞈ kehˉ to nuˇ to shaˆ chi teˇ g'uiˬ cheꞈ laˇ law k'o hk'e, to nuˇ to shaˆ chi teˇ g'uiˬ g'uˇ ve awˬ tawꞈ ma hehˇ ve le. Oˇ hk'e ca cawˬ law k'o hk'e โควิด maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ nawˬ k'awꞈ suh la k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o le ceˇ haiˇ hpawˇ ve a ciˉ k'awꞈ hto laˇ haˍ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mawˇ maˇ heˆ, a naˍ cawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo geh ve maˇ heˆ ve teˇ moˍ naˉ le. Nawˬ hui kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ ลงทะเบียน awˬ meh keu hpehꞈ ve law mehˍ le. Website le application le เชียงรายร่วมใจ k'oˆ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ tuˬ le awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ hk'aˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ Sinovac juˇ ve maˇ k'oˆ le Astra juˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le, Pfizer juˇ a k'oˆ leh le awˬ kaˍ awˬ nu ve naˆ tsuhˇ vaˆ si leuˆ maˇ g'a ceˇ. Shu hk'aˬ ve juˇ laˇ k'oˆ ve g'a juˇ ve, leuˆ maˇ hpehꞈ ceˇ le hk'aˬ ve juˇ laˇ k'oˆ ve g'a juˇ ve ceˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ le. Chi ve lehˬ le ceˇ haiˇ ve le website le เชียงรายร่วมใจ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. เชียงรายร่วมใจ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh le chi kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ หมอพร้อม k'oˆ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ le application chi ve awˬ hk'aw lo teˇ le awˬ meh keu ve yoˬ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a k'oˆ leh le peuˬ laˇ htaˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh 31 nyi suhˍ ha pa July ha pa chi ve awˬ hk'aw lo le ceˇ haiˇ hpawˇ le หมอพร้อม awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a k'oˆ leh le awˬ meh keu a ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui a awˬ ti tiˍ laˇ taˍ ve chaw le ซึ่งอยู่เชียงรายอินเตอร์ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo tiˍ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui awˬ ti k'awꞈ pa ve ceˇ hk'aˬ kaꞈ naˉ. Nawˬ hui chu suhˉ htaˇ หมอพร้อม awˬ hk'aw lo le ngaˇ nyi te leh 31 nyi July ha pa awˬ hk'aw lo ca juˇ la k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ le a suhˉ htaˇ awˬ hk'e เชียงรายอินเตอร์ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chi teˇ hkui pa laˇ ceˇ mehˍ chi teˇ hkui เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย k'oˆ le. เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงราย awˬ hk'aw lo juˇ la ceˇ hk'e te leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'e 1 naˍ riˍ le. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Nawˬ hui htaꞈ tiˍ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te laꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ ti pa ve ceˇ mehˍ le, peuˬ laˇ htaˇ ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw naˉ le, Line หมอพร้อม maˇ k'oˆ le, application หมอพร้อม awˬ hk'aw lo awˬ meh keu taˍ ve naˉ le, hkiˇ oˇ g'a oˬ ve teˇ moˍ naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui หมอพร้อม awˬ hk'aw lo law k'o hkiˇ oˇ g'a ve naˉ tcuhˇ juˆ kuiˬ awˬ ti chaw le, ซึ่งอยู่เชียงรายอินเตอร์ awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ve chaw teˇ hpaˍ juˆ k'ai ve le, Central Plaza เชียงราย awˬ hk'aw lo k'awꞈ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e maˇ na g'a daꞈ law k'o awˬ hk'e le โทรศัพท์ te laꞈ ceˇ mehˍ, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 053910384 le, 384 te leh awˬ hk'e ngaˇ hk'a gaˬ yoˬ le. Chi ve te leh te na laˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย le awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi hk'e te ประกาศ laˇ ve law le. Chi kaꞈ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ maˍ ve teˇ paˉ mawˬ, ceˇ haiˉ oˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ juˆ ve k'oˆ leh hkiˇ oˇ yuˬ kuiˬ k'o aˉ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ le, ceˇ maˍ awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ ve mehˍ le, ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo application le กำแพงเวียง k'oˆ ve laˇ, oˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le, hk'e te leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo ve suhˉ yoˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ meh ca keu hpehꞈ heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca keu kaꞈ le shu nawˬ teˇ pawˆ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ กำแพงเวียง k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ ve le. Chi kaꞈ le, ceˇ haiˉ ceˇ maˍ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve awˬ meh keu ve hkiˇ oˇ yuˬ kuiˬ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˇ awˬ ti teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Awˬ hk'e le, maˇ cawˬ heꞈ le naˉ. Awˬ hk'e maˇ cawˬ k'o chaw g'aw piˇ a le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve le. Awˬ viˉ ma na mvuhˇ caˬ naˆ, caˬ nehˆ k'oˆ leh le, G'uiˬsha hpaw taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ hoˆ maˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha te taˍ ve naˍ buiˬ htaꞈ chaw te mehˉ maˇ g'a awˬ lawn mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ ma na mvuhˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Na mvuhˇ te ve maˇ mvuhˇ chaweh na nuˇ maˇ heˆ na mvuhˇ. Laiˉ kaꞈ maˇ daꞈ neˬ, laiˉ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ lai le, taˇ neˬ maˇ heˆ k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ lawn awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ neˬ ceˇ le, cawˬ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, shaˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh, shaˉ maˍ hkehˇ hpawˇ kaꞈ le teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'e ve baꞈ maˇ cawˬ ve k'o, maˇ g'a juˆ hehˉ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a juˆ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ a ve awˬ hk'aw lo ve chaw kaꞈ maˇ g'a juˆ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, sehˉ miˬ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve le. สุทรีรักษ์ laˇ, สุทรีรักษ์ laˇ, แม่ฮ่องสอน ติดโควิด ve hk'aˬ teˇ a hpuiˇ awˬ le ceˇ, a hpuiˇ maˇ pehˍ laˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ hpawˇ le แม่ฮ่องสอน ceh k'oˆ laˇ mawˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liˇ siˉ naˍ caˍ bon k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ laꞈ nawˬ peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ maˇ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A naˍ awˬ lawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ mehˍ le ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ geh yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ hehˉ jaˇ leh, teꞈ chiˉ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ. Sawˉ k'awꞈ g'aꞈ na le, sawˉ pawˍ k'awꞈ g'aꞈ na le, yaꞈ puiˉ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ le. Taiˇ vaˍ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. G'a na ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a maˇ jaˇ ceˇ le, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ceˇ le. Kawˆ jaˇ neˬ hk'aˬ hk'e te mehˉ k'ai g'a tuˬ le naˍ ceˇ le. Le mehˉ k'ai tuˬ ve haˍ law le, nyi nyi k'o le a naˍ โควิด chi le, k'ai te leh a naˍ โควิด geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ le g'a ca law le. Vaccine hk'a lehˬ daꞈ jaˇ ve tawˆ la laˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ le. Kawˆ jaˇ neˬ ceˇ yoˬ le, kawˆ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ dawˇ puˍ muˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ceˇ, lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ le. Lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ le teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ le le awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ yawˇ mawˬ hk'aˬ hk'e te le naˍ, awˬ bon te leh a tcuhˉ hto maˍ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ aˬ ve ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ yehˇ maˇ k'o maˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yawˇ laˇ ve awˬ hk'aˬ ma e maˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ le. G'awˇ k'o k'awꞈ leuˇ e ve le ngaˬ kaꞈ le. Saˍ laꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na uiˍ caˍ law k'o leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma leh saˍ laꞈ paˍ-oˬ ceˇ le. Na chehˇ ve mehˍ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. นนทบุรี hpawˇ kaꞈ Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui, ngaˬ hui, ngaˬ hui mvuhˇ shehˆ lo kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ shehˆ le hk'aˬ kaꞈ leh mvuhˇ shehˆ, shaw shaw k'oˆ leh mvuhˇ shehˆ ceˇ, mvuhˇ shehˆ. Lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yuˬ ve laˇ leh awˬ lawn to laˇ ve le. Laˇ oˬ fuˍ hk'aˇ awˬ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Na chehˇ ve mehˍ, mvuhˇ shaꞈ lo chehˇ a ve mehˍ ceˇ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˉ nawˉ meh ve le. Awˬ e awˬ pa hpehꞈ, awˬ e awˬ pa hpehꞈ awˬ kaꞈ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'e yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma na yawˬ caˬ hkui le a lo. Chi fuiˉ nyi maˇ pehˍ, chi fuiˉ nyi k'o le ceuˬ le awˬ hk'aˇ lo g'aꞈ hkui shehˍ haiˉ le. Ngaˬ hui te la puiˉ jaˇ le, liꞈ saˇ taˇ, liꞈ saˇ taˇ g'aꞈ na ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Htuˇ yuˇ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ viˉ paˍ pawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, วิชัยแสง meh ve teˇ g'aˇ le. Nawˉ miˬ meh ve maˇ laˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ a ve hehˉ le. Naˍ bon siˉ แสงคำ k'oˆ leh meh ehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Laˇ huˍ ma k'oˆ leh na sha jaˇ mehˍ ceˇ le. Yuˇ haˍ k'oˆ leh le saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ, awˬ yanˇ htaˇ lo, lo taˆ hk'a k'ai, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Lo htaˇ hk'a hteˇ ceˇ, lo taˆ hk'a hteˇ a, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Lo taˆ hk'a hteˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, yaꞈ shawˉ le. Yaꞈ shawˉ ceˇ maˬ chaw kaꞈ laˬ jaˇ le, ngaˬ kanˉ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh hk'e te k'ai a ve mehˍ le, yaꞈ shawˉ le. Nyiˇ naˍ riˍ hpaˆ taˍ tu la htaˇ kaꞈ taˍ laˬ ve hk'e te leh a, ngaˬ zuhꞈ meuˇ maˇ k'aˍ laˇ le, nyiˇ naˍ riˍ hpaˆ te leh yaꞈ shawˉ ngaˇ naˍ riˍ gaˬ gaˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ jehˇ le, yaꞈ shawˉ ngaˇ naˍ riˍ. Teˇ g'aˇ k'oˆ leh ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha tsuhˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. รักคนที่เขาเราดีกว่า k'oˆ ve awˬ nyi ma teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ le. Nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ kaꞈ daꞈ leh haꞈ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. โควิด อำเภอสันทราย เป็นยังไงบ้างครับ ceˇ le, เตชิตเฉยๆ k'oˆ leh le, อำเภอสันทราย kaꞈ le cawˬ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le. Chehˇ kuiˬ paˇ ve le, อำเภอสันทราย le, chi teˇ hkui โควิด tawˆ chehˇ ve le. Coˇ meh coˇ teˇ taw le, ngaˬ chehˇ kuiˬ te meh coˇ k'ai maˇ veu le. Saˍ laꞈ ma oˬ, daꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, na daw caˬ maw k'oˆ leh e le. Awˬ kiˇ daꞈ jaˇ, iˉ laˬ htaˇ bon k'oˆ leh le, ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˬ ceˇ. Laˇ huˍ paˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ k'o daꞈ ve yoˬ le. Aˉ nyi, aˉ nyi, awˬ nyi ma, coˇ seˍ k'oˆ leh le, awˬ nyi ma awˬ hkawˇ na sha jaˇ mehˍ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ aˬ ma awˬ caˇ ve le ceˇ, yaꞈ puiˉ awˬ ma caˇ leh. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e oˇ baꞈ miˬ ca vuiˬ laˇ leh caˇ ve le hk'e te leh, Laˇ huˍ ma ve mehˍ le. Hkehˉ k'awꞈ hpaw nyi leh awˬ hk'aw aˬ ma cawˬ la le k'oˆ k'o, aˉ hk'aw kaꞈ oˇ ve iˉ chu hk'a suhˍ hk'a lehˬ teꞈ hu teh la le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Laˇ huˍ ma baꞈ miˬ hawˇ ve ca vuiˬ laˇ ve mehˍ le. Ngaˇ htuˉ vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw caˇ ve le. คนละครึ่ง yehˬ ve le, nyiˇ ha baꞈ peuˬ law le hk'e te leh ngaˬ awˬ teˇ ha g'a tawˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o รัฐบาล teˇ ha ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ ha baꞈ caˇ cawˇ kaꞈ le, nyiˇ ha baꞈ tawˆ cawˇ kaꞈ le, teˇ ha baꞈ ceh tiˉ g'a tawˆ ve le. คนละครึ่ง yehˬ ve le. Chi hk'e te yehˇ caˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Shawˍ na ve g'awˬ le, ชุมพร hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le na chehˇ ve k'oˆ a sheh g'aˇ-oˬ le. Awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la haˍ le awˬ hawˉ le. บ้านป่าแอ้ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi le haw ve haw lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haw jaˇ ve haw chiˉ nehˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ mehˍ ceˇ ngaˬ hui geh le. ทำสวนรถยนต์ awˬ, ยางพารา miˬ te chehˇ ve k'oˆ ve law, ทำสวนรถยนต์ ต้องไปคุยกันที่ hk'e k'oˆ leh ทำสวนรถ ทำสวนรถ รถยนต์ รถยนต์ ต้องไปคุยกันที่ ไหน ที่นี่ ที่ aˉ poꞈ kaꞈ shuˍ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ทำสวน teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ bvuhꞈ maˇ k'oˆ daꞈ leh ทำสวนรถ รถยนต์ awˬ, ผ่านรถให้หน่อย awˬ, nawˬ ธนาคาร maˇ heˆ kaꞈ finance awˬ g'a ca caˉ daꞈ e ve le, nawˬ yuˬ a kuiˬ le, hpu yuˬ a kuiˬ le, oˇ kaꞈ le. Oˇ ve hpu tsuhˇ a ve k'oˆ chehˇ ve le, oˇ ve สวนรถ สวนรถ maˇ heˆ, chi teˇ hkui ธนาคาร ออม ชำระ k'oˆ laˇ, ธนาคารออมสิน leh le ธนาคาร oˇ ve a maˇ k'oˆ le, กรุงไทย กรุงไทย maˇ heˆ, ธนาคารออมสิน leh oˇ ve yehˬ vuiˬ htaˇ k'oˆ ve te, maˇ k'oˆ le, ธนาคาร naˍ ma laˇ oˬ, ธอ.ส. chi nyiˇ ธนาคาร le. Oˇ ve พักชำระ cawˬ ve ceˇ mehˍ le โครงการ le. Oˇ ve ca k'oˆ daꞈ e hpehꞈ ve le nawˬ hui chi a kuiˬ le chi nyiˇ ธนาคาร le. ธนาคาร ธนาคาร ออมสิน ธนาคารออมสิน แล้วคือธนาคารเพื่อที่อยู่อาศัยก็มา ธนาคาร ธอ.ส. k'oˆ ve le. Ngaˬ kaꞈ awˬ meh tehꞈ tehꞈ maˇ nawˇ le. Chi nyiˇ kaꞈ chi teˇ hkui พักหนี้ชำระ cawˬ ve le, maˇ heˆ kaꞈ finance laiˉ kaꞈ kaꞈ le, finance laiˉ kaꞈ kaꞈ gaˬ la chehˇ awˬ le, ca k'oˆ daꞈ e hpehꞈ ve le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le. Hk'e k'o nawˬ hui ดอกเบี้ย ceh le ca keu kaꞈ hpehꞈ aw le. พักเงินต้น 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 le. Hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o hk'e maˇ cawˬ law k'o ca k'oˆ daꞈ e hpehꞈ ve law mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ shu kaꞈ na g'a chehˇ awˬ lawn le awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ g'a te le chi teˇ ceuˬ le hk'e k'o ca k'oˆ daꞈ laˇ ceˇ mehˍ le. Finance kaˇ yuˬ kuiˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ le. Jehˇ a ve naˉ le shehˍ maˇ g'a leh awˇ ngaˇ ha pa jehˇ ve laˇ maˇ heˆ leh awˬ meh ceh shehˍ heˆ hk'e te shehˍ k'ai heˆ ve laˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ hkoˇ shehˍ ve le k'oˆ daꞈ g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laiˉ moˍ kaꞈ na g'a daꞈ chehˇ awˬ lawn le. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ mehˍ ceˇ ngaˬ hui geh hk'a kaꞈ le le. Mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ceˇ. Daꞈ yiˍ hawˉ Laˇ huˍ k'oˆ ve le paˍ pehˉ hk'aˆ mvuhˇ yeˬ maˇ la mehˍ ceˇ. Liˇ paw sehˉ hk'am k'oˆ leh le, na sa, na sa jaˇ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ ve kaꞈ feu laˇ lo le hk'e k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le. Covid ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ ma na hkaˇ bon nawˬ kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ceˇ le. แสงดาวตุ๊กี le. Haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ceˇ le. ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ ceˇ, kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ le taˇ vaˇ k'o yawˇ k'o yawˇ kanˉ le. บ้านเกี่ยวไฮ ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve. แม่สอด 48 hpawˇ le สุรัตดา k'oˆ leh le, 48 hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui ma nyiˇ g'aˇ naˆ uˉ te maˍ laˇ ve awˬ bon g'a jaˇ ceˇ. นครปฐม hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. ยามเป็นคนแพ้เพื่อรักเธอ ceˇ le a lo Facebook awˬ meh kaꞈ na sha jaˇ le. Le, น้องเคี้ยวฝนไม่ตกเลย สมคิด k'oˆ leh le น้องเคี้ยว mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. ชนรายการ k'oˆ leh le เป็นรายการที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องลาหูมากค่ะ ceˇ le. Yawˇ baˬ kehˬ awˬ chehˇ ve le. ชนรายการ le yawˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ Liꞈ hpu heˆ awˬ a ve yoˬ le. ชนรายการ le baˬ kehˬ awˬ chehˇ ve le. Yawˇ awˬ hpawˇ saˍ laꞈ biˇ liꞈ biˇ liꞈ meh ve le. Yawˇ awˬ hpawˇ le oˇ htaˇ ngaˬ hui meh naˍ lonˉ teˇ geh chehˇ jaw ve le. Awˬ bon jaˇ le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ tawˇ yaw ve teˇ hkui teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ ve yoˬ le. Naꞈ uˉ te daꞈ ve hpehꞈ ve naˉ le รายการสนทนา k'oˆ ve le naꞈ uˉ te daꞈ ve รายการ leh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ mui a leh yaw teˇ g'aˇ k'o chaw k'aꞈ hk'e mui a tuˬ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o teˇ geh naꞈ uˉ g'a te k'ai ve le. Le, poˬ hehˉ le teˇ pawˆ leh le, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ a ma k'o naˉ, teˇ hkui teˇ hkui, nawˬ nyiˇ g'aˇ tawˇ yaw ve teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ maˇ hpehꞈ a laˇ mawˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ maˇ hpehꞈ a laˇ mawˬ ceˇ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ maˇ hpehꞈ ve internet caˉ daꞈ ve mehˍ le. Nawˬ ve internet maˇ daꞈ leh le. Hk'e k'o nawˬ hpawˇ maˇ daꞈ leh naˍ ngaˬ hpawˇ tiˉ k'o tawˆ tawˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ law k'o awˬ laiˉ maˇ daꞈ ve le. Tawˇ paˉ internet maˇ daꞈ ve le. Laˇ huˍ paˍ ehˉ k'oˆ leh le, saˍ maˉ leh saˍ laꞈ teˇ ca daꞈ jaˇ neˬ ceˇ. Saˍ laꞈ ma leh saˍ laꞈ teˇ ca daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Le, g'aw yaꞈ law k'o kaꞈ taˇ beuꞈ laˇ le. Nawˬ hui chiˇ mvuh a laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve le. Awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve naˉ nyi ma hk'aw hk'e k'o, maˇ heˆ k'o mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ ngaˇ ca mui biˆ baˬ gaˇ k'o chi teˇ oˇ heh puiˉ hk'awꞈ k'ai leh le. Hk'e kaꞈ nawˬ hui nawˬ naˬ dawˇ k'o maˇ k'ai haˉ k'o chi hkui meh taˍ chaˉ hpawˇ kaꞈ na ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ tuˉ k'o yaꞈ sheh oˇ ve nawˬ huiˍ taˍ ve chaw te na dawˇ leh le maˇ g'a te na taˇ e laˇ ve le. Nawˬ g'a kaˇ ve le huiˍ taˍ hpawˇ kaꞈ a naˍ COVID hpehꞈ ve k'oˆ kaˇ le pa kuˆ k'awꞈ le, pa kuˆ le, a naˍ COVID hpehꞈ ve law k'oˆ leh le, Facebook hk'aw laiˉ g'a bvuhꞈ keu a ve g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ te na dawˇ leh awˬ, yawˇ maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ le. Yaꞈ sheh yawˇ k'awꞈ te laˬ ngaˬ tawˇ k'awꞈ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a k'awꞈ haꞈ naˉ le. Saˍ ma chiˇ shiˍ le yawˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ geh awˬ kaꞈ guˇ la jaw ve naˉ le. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ อารยา k'oˆ leh le ฟังชัดค่ะ เป็นรายการที่มีประโยชน์ต่อสังคมค่ะ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ, nawˬ hui k'oˆ laˇ k'o le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui awˬ lawn k'o lehˬ, Nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a leh chehˇ le, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaꞈ taˇ guiˇ toˇ e sheˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh piˇ daꞈ. Paˇ kuiˉ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ. Aˉ nyi awˬ k'o hk'e a loˉ nawˬ htaiˍ, a loˉ nawˬ htaiˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ สาธารณสุขอำเภอเชียงดาว chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ ngaˬ hui jehˬ awˬ laˬ leh hk'e kanˉ ca hiˇ la law le. Hk'e k'o, yawˇ naꞈ oˇ g'a te daꞈ leh hk'e, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve chaw laiˉ g'aˇ chi teˇ hkui tehˆ a ve law hk'e te maˇ shiˍ le. Awˬ hponˍ maˇ tawˆ la heˍ naˉ. Hk'e te leh a sheh awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te leh k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ le, oˇ ve kehˉ nawˬ le, kehˉ nawˬ mehˆ a loˉ nawˬ htaiˍ a, maˇ k'oˆ le, oˇ ve nawˬ oˇ le, nawˬ oˇ chaw kanˉ te caˇ paˍ kanˉ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ mawˇ awˬ ca te caˇ leh k'awꞈ la ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ miˇ ma chaw le nawˬ oˇ tcuh shaiˍ le mawˇ hawˉ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui le nawˬ oˇ tcuh kaꞈ hoˆ poˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ miˇ oˇ yawˇ naˬ ve teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve awˬ miˇ ma chaw nawˬ oˇ tcuh awˬ mawˇ hawˉ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ sheh chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te leh k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, โควิด naˉ tsuhˇ juˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le ceˇ. Kawˆ jaˇ teˇ maˬ cawˬ ceˇ yawˇ k'oˆ leh, awˬ miˇ ma jehˇ maˇ suhˍ hpehꞈ laˇ hk'e k'oˆ na laˇ ve le. A lo Laˇ huˍ k'oˆ kaꞈ hk'e kaꞈ na laˇ ve k'oˆ ma le. โควิด juˇ a k'o awˬ miˇ ma geh maˇ zuhꞈ hpehꞈ laˇ zuhꞈ hpehꞈ laˇ kaꞈ k'oˆ na laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ca na e k'oˆ piˇ, yawˇ k'oˆ leh le, yawˇ k'oˆ leh le, hk'aˬ g'aˇ ve ceˇ, teˇ nyiˇ ha pa kaꞈ hk'aˬ g'aˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ k'oˆ piˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ na daꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ a ciˉ k'awꞈ g'aw piˇ a le, ngaˬ leh maˇ mawˬ mehˍ, ngaˬ maˇ mawˬ mehˍ. Ngaˬ liꞈ mehˆ suhˍ chi beuꞈ maˇ mawˬ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh naˉ, teˇ peuˬ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ puiˉ สบาย สบาย mehˍ le. สบาย สบาย K'o hk'e taꞈ yeˬ laˇ chi laꞈ naw nyiˇ naw juˇ leh hk'e te laˇ law le. Chi k'o สู้ๆ k'oˆ ve le. เกาหลี เกาหลี series awˬ ha yoˬ le chaw. สู้ๆ le fighting. Na hpaw, na hpaw a ko k'oˆ ve, บท ชม laˇ ชม บทชม k'oˆ naˍ บทชม k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o teˇ k'o laꞈ sheh hta laˇ law le. Hk'aˬ nyiˇ hk'e le, teˇ nyiˇ shehˆ awˬ. Ngaˇ pawˆ htaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ awˬ, teˇ nyiˇ shehˆ awˬ, teˇ nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ, teˇ nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ g'a te mehˍ le. Teˇ g'aˇ ธงชัย ธงชัย shehˆ yanˍ, shehˆ yanˍ k'oˆ leh hk'e, nyi ma suhˍ ha peꞈ laˇ law le. Nyi ma suhˍ teˇ maˬ peꞈ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. อ้อมใจ Channel chi kaꞈ teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ. Yawˇ ve kaꞈ g'a ga กดติดตาม piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ le. Laˇ huˍ yaˇ mehˍ le. อ้อมใจ Channel hpehꞈ ve le yawˇ. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ bawehˇ kaꞈ teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh อ้อมใจ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ g'a te piˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, naˆ hpaˇ dawˇ chu pawꞈ k'oˆ leh yawˇ teˇ haˉ le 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 laiˉ ha g'aˇ g'a chehˇ laˇ ve yoˬ ce le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, a ngeh k'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ ma pawˍ lonˉ ngaˇ maˬ juˆ keu a laˇ ve le. Ngaˇ maˬ le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ. Le a maˇ cawˬ heˆ le naˍ hawˇ. Nyi paˍ naˆ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh yawˇ nyi a leh hk'e chaw maˇ jaˇ law ce mehˍ le. Hk'aˬ ma leh yaꞈ puiˉ nyi ha g'a hpaˇ le, awˬ bon jaˇ le. Nyi chehˇ law le. Hk'e k'o, na na kaꞈ nyi ma suhˍ a shehˆ maˬ feu laˇ law mehˍ, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ, nyi ma suhˍ awˬ hk'aw laꞈ ka awˬ ha cawˬ ve le. Feu taˆ laˇ law le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ awˬ chi awˬ nyiˇ ha hpaˆ nyi chehˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ma peuˬ piˇ laˇ ve chi awˬ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ k'oˆ ma. Shehˆ g'aˇ k'o hawˆ behꞈ laˇ law le. Shehˆ g'aˇ law k'o hk'e te laˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e hk'e hpawˇ ve kaꞈ maˇ suhˍ, hk'e hpawˇ kaꞈ maˇ suhˍ, juˇ keu a k'oˆ hpehˇ keu ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'e k'o hk'e awˬ hawˆ kaꞈ, awˬ hk'oˆ kaꞈ taˆ awˬ hawˆ kaꞈ yaꞈ ve. Teˇ chi maˇ dawˇ laˇ le, teˇ chi teˇ k'o maˇ heˆ le. Teˇ chi teˇ maˇ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ oˇ hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ tawˆ la leh awˬ na paˆ tawˆ e geh lawˬ lawˬ k'ai ve le. Awˬ le, teˇ ceuˬ le le awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ po na k'o loˍ chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ ce. Ngaˬ po naˉ k'oˍ lo chehˇ ve. Ngaˬ po naˉ k'oˍ lo chehˇ ve teˇ, ngaˬ po naˉ k'oˍ lo chehˇ ve k'oˆ ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ liꞈ bvuhꞈ ve le awˬ meh maˇ suhˍ le. Yawˇ awˬ meh awˬ hk'e maˇ meh na maˇ suhˍ le. Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ ve liꞈ k'awꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ puiˉ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ve liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ leh le maˇ liꞈ. Teˇ g'aˇ le ฟ้าจ้าคนไกล meh ve le. ฟังสนุกมากค่ะ สระป่าสระมัน nyiˇ g'aˇ-oˬ. พูดให้ฟังแล้วฟังสบายใจและมีความสุขค่ะ Chi ve laiˉ kaˇ chi teˇ maˬ nawˬ hui nyi leh awˬ hk'e nyi ma maˇ sha law k'o lehˬ, taˇ g'aꞈ nyi jaw le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ ceh chehˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ laiˉ kaˇ chi ve k'awꞈ na leh awˬ teˇ pawˆ hpehꞈ haˍ jaˇ law k'o lehˬ, Hpehꞈ haˍ k'oˆ hpehꞈ haˍ le. A ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi kaꞈ g'a hpiˆ ca la tha ve le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sha taˇ teˇ maˬ g'a kaˇ ve le. Leh sha taˇ oˇ ve chi awˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, aˬ htoꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve le. Yawˇ tawˆ la leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh, yawˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ hti caˇ hti dawˬ te law k'oˆ ve, htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ htawnˍ tawˆ la leh ha lehˬ jaˇ leh, hk'aˆ hk'aw ve chaw kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ te leh chi teˇ hkui teˇ ha g'aˇ, teˇ ha g'aˇ hk'e, teˇ ha g'aˇ tehˆ-oˬ ceˇ. Chi hpaˇ a naˍ geh law chi k'oˆ ma. Dawˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e tehˆ-oˬ ve chaw teˇ ha g'aˇ ceˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh sheˍ, sawˉ awˬ k'awꞈ law nyi a mehˍ le. Chi hpaˇ awˬ hk'e yaꞈ nyi htawnˍ g'a tawˆ la naˉ, aˉ nyi htaˇ mehˍ le yawˇ hk'e g'a tawˆ la leh awˬ hk'e, hk'e te leh yawˇ ca k'awꞈ naˍ ve naˬ hk'e naˍ maˇ suh hk'e te leh, ca tehˆ leh awˬ hk'e, a naˍ hk'oˆ ve geh law ceˇ le hk'e te teˇ hkui, oˇ yawˇ jehˬ laˬ ve chaw teˇ ha g'aˇ tehˆ-oˬ ve hk'e kaꞈ hk'e naˍ maˇ suh naˉ. Sawˉ awˬ g'a law naˍ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le naˇ viˇ ca yawˇ hui k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โควิด awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o lehˬ le, teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ kaꞈ gaˬ la naˍ maˇ suh ceˇ mehˍ le, a naˍ pehˉ daꞈ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve chi le, maˇ oˬ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ kaˬ laˬ ve chaw le kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ te awˬ lawn ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, mawˇ hawˇ caˇ ve teˇ moˍ geh awˬ lawn ceˇ a naˍ pehˉ daꞈ g'a maˇ laˇ ve kaꞈ teˇ hkui le. Mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui a vuiˬ caˇ k'o a pehꞈ ve a. Hk'e k'o awˬ nyi haˉ kaꞈ mawˇ hawˇ shehˍ ma pehˉ k'o nyi haˉ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ ceh k'o, oˇ kaꞈ laˬ ve naˉ. Teˇ pawˆ pawˆ tawˇ pa haˉ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui mawˇ ca vuiˬ caˇ k'o, hpu hkaˆ leh yawˇ htaꞈ piˇ ve, yawˇ teˇ caˉ teˇ pawˆ hpu hkaˆ hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ tawˇ pa haˉ leh yawˇ leh, ngaˬ hk'e le ve nawˬ laˇ k'o, ngaˬ a naˍ geh a law k'o, nawˬ teˇ caˉ k'awꞈ g'a leh awˬ hk'e nawˬ teˇ caˉ ngaˬ oˇ shu teˇ g'aˇ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ la k'o, k'awꞈ piˇ awˬ caˇ htaꞈ caˇ k'ai. Oˇ hk'e te maˇ law ceˇ. Chi teˇ hkui le yawˇ viˉ ca nyi ve awˬ hk'aw lo le, teˇ kaꞈ kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ te awˬ pehˉ daꞈ maˇ ve, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ kuiˬ ceˇ, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ mawˇ yuˬ k'oˍ ve, kaˇ g'aꞈ leh mawˇ yuˬ k'oˍ toˇ ve le. Chi hk'e hpehꞈ laˬ chehˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui faˍ g'a ve awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ naˍ hk'awˇ hpa beh ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o แอลกอฮอล์ teˇ g'aˇ le le, teˇ pawˆ k'awꞈ ehˉ hk'a leh te pfuhˇ a taꞈ. Oˇ ca vuiˬ caˇ ve, mawˇ teˇ g'uiˬ ca vuiˬ caˇ law k'o awˬ hk'e tawˇ pa haˉ leh awˬ hk'e yawˇ hpu htaw hk'awꞈ laˇ law k'o, nawˬ kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ แอลกอฮอล์ yuˬ leh haˆ suhˆ baˬ, suhˆ baˬ leh g'awˆ keu. Oˇ hk'e te mehˆ law k'o maˇ hpehꞈ law. Hk'e k'o awˬ hk'e hpehꞈ g'a naˉ liꞈ law k'o, teˇ suhˉ caˇ tuˬ awˬ pon hk'a leh vuiˬ kaˍ cawˇ law le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ vuiˬ a le, nyiˇ ha hpfuhˇ hk'e vuiˬ laˇ le. Hpeuꞈ meuˇ suhˍ aˉ hpeꞈ le, keu suhˍ nyiˇ, g'u caˇ le, g'aw caˇ k'oˆ laˇ, g'u caˇ k'oˆ laˇ, g'aw caˇ le, hpaꞈ bon le. Ehˉ pawˇ suhˍ kaꞈ awˇ suhˍ vuiˬ laˇ law le. A laiˉ ceuˬ vuiˬ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ a laˬ hk'e nyiˇ ha hpaˆ hk'e peuˬ a le ngaˬ kaꞈ le. Awˬ chi vuiˬ keu a ve naˉ le awˬ lawn k'o teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'ai gaˇ le. Hteˇ ve naˉ le. Mvuhˇ shawˉ kaꞈ teˇ k'o tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ hui chi awˬ teˇ shawˉ teˇ shawˉ ca vuiˬ kaꞈ chi fuiˉ ve le. Oˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ tawˆ leh awˬ baˬ paˇ awˬ shu mawˇ hawˇ laˇ ve, caˇ tuˬ vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ chi fuiˉ hawˇ ve cawˬ ve le teˇ kiˇ lo kaꞈ maˇ g'a k'ai hk'e kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e hk'a shu teˇ g'aˇ a naˍ cawˬ ve le. A naˍ geh k'o naˍ paw aˬ miˍ nyiˇ peh nyiˇ peh te laˇ la teˇ k'o suhˍ naˉ mehˆ kaꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ nyiˇ mehˆ nyiˇ te laˇ k'o le ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e maˇ cawˬ a pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ daꞈ ve le. Awˬ chawˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi k'o kaꞈ le, a shu yawˇ yehˬ yawˇ taꞈ iˉ chehˇ heꞈ le chi teˇ ceuˬ le. Taˇ guˇ daꞈ heꞈ le. Haꞈ daꞈ kaꞈ le, haꞈ daꞈ nyi ma haˍ ve law k'o le, chi beuꞈ chaw nga jaˇ le, Facebook Messenger hpawˇ video hk'aw te daꞈ le. Mawˬ daꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mawˬ daꞈ le naˍ uˉ te daꞈ g'a ve le, maˇ heˆ kaꞈ line kaꞈ hpehꞈ aw le. Haꞈ daꞈ kaꞈ โทรศัพท์ te daꞈ, beuꞈ daꞈ kaꞈ โทรศัพท์ te daꞈ le. Yaꞈ Facebook hk'aw taˇ bvuhꞈ keu le. A mvuhˇ Facebook hk'aw bvuhꞈ keu leh chi teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhꞈ keu leh ca deˇ k'o shu k'awꞈ meuˇ laˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e haꞈ daꞈ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ tuˬ ve chaw htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve awˬ hk'e daꞈ leuˉ ve yoˬ mehˍ le. Hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ te la k'o hk'e nawˬ kaꞈ nyi ma maˇ sha, shu kaꞈ nyi ma maˇ sha, leuˉ leh kaꞈ teˇ co-e venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ la k'o lehˬ, nyi ma sha kuiˬ sha hk'aˇ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ ha dawˇ hkiˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ te cawˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e i jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ meh le shu aꞈ ca k'oˆ laˇ k'o hk'e, hk'e k'o chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ i jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ k'o hk'e dawˇ nyi le shu awˬ hk'e ngaˬ hui aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, hk'e k'o nawˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e te leh hk'e shu awˬ pon daꞈ ve le hiˉ yuˬ kuˬ ca cawˬ tuˬ naˍ, sha yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw Facebook hpawˇ kaꞈ le, 1271 comment gaˬ la-oˬ law le. Awˬ bon jaˇ le. แสดงความคิดเห็น te laˇ ve, ความคิดเห็น le, naꞈ uˉ te feu laˇ ve le Facebook ถ่ายทอด ve awˬ hk'aw lo 1273 pawˆ bvuhꞈ keu awˬ lawn le. Hk'e te leh share laˇ ve hk'aˬ ma le. Share laˇ ve, k'awꞈ share tawˆ laˇ ve kaꞈ 69 g'aˇ gaˬ law, teˇ g'aˇ k'awꞈ share le 70 g'aˇ k'ai piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ te la, teˇ g'aˇ te share le. ตอนนี้ไม่สบายใจ ceˇ, aˬ ma te le maˇ สบายใจ le le, สมคิด le, suhˉ co. Kawˆ ve daꞈ สมคิด suhˉ co, nawˉ hkiˉ awˬ ceh ve le ngaˬ hui chaw yoˬ viˉ nyi. Nawˬ viˉ nyi law neˬ สมคิด nyi maˇ mawˬ heꞈ ve le oˬ le. สบายใจ maˇ hpehꞈ-oˬ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o nawˬ hui awˬ paˇ awˬ gaˬ la-oˬ ve yoˬ le, chi pa taw leh awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ le. Hk'aw, na cuˇ na htawˇ k'oˆ leh le, ขอพระเจ้าอวยพรให้ท่านผู้จัดรายการ ให้พี่ได้ฟัง ceˇ. Nawˬ kaꞈ awˬ bon hk'a lehˬ na laˇ, bon hk'a lehˬ g'a ga lawˬ laˇ, g'a ga te laˇ, teˇ le le kaꞈ teˇ hkui ngaˬ nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ nawˬ hui maˇ g'a kaˇ-oˬ. Bon hk'a dehꞈ g'a na laˇ le, bon g'a ga lawˬ laˇ le. Teˇ haˉ le le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la-oˬ naˉ, teˇ hkui coˇ ca zuhꞈ baˬ k'oˆ le. A naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ paˇ taˇ gaˬ piˇ k'oˆ leh bon hk'a lehˬ g'a te laˇ le. Laˇ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇ nuˉ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, bon hk'a lehˬ g'a ga lawˬ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Maˇ heˆ law k'o hk'e teˇ hkui a naˍ gawˬ ca g'a law k'o, maˇ g'a tawˆ la mehˍ kehˉ hpehꞈ cawˬ maˇ g'a mawˬ le. Kehˉ leh kehˉ leh hkawꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, suhˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma chi naꞈ uˉ g'a te k'ai k'o, awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ e law le hk'e k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o shu awˬ รายการ awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ 1 นาที leuˉ k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ le. Nawˬ chi awˬ 15 นาที leuˉ-oˬ law mehˍ laˇ. Ngaˬ nyi ve teˇ chi maˇ heˆ-oˬ le, ngaˬ nyi ve awˬ hk'e shu mawˇ caˇ g'a maˇ heˆ le le. Ngaˬ nyi hk'aˇ nawˬ ngaˬ nyi ca leh caˇ ve a pa taw leh hk'e, nawˬ hui ha lehˬ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve a pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ zuhꞈ yaˇ k'a yaˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, hk'e maˇ heˆ tiˉ yoˬ hehˉ le. Yaˇ kaꞈ k'oˆ iˉ cawˬ le, yaˇ kaꞈ shehˆ g'a cawˬ le. Yawˇ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ iˉ-oˬ mehˍ le. Uiˍ leh, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, hk'e laˇ share, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Leh le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ 226 g'aˇ, laꞈ ma peuˬ lonˉ nyiˉ taˆ laˇ ve awˬ hk'e 45 g'aˇ le. Hk'e te leh 46 g'aˇ law mehˍ le. Awˬ hawˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ nyiˉ chi a laˇ mawˬ le teˇ chi, awˬ na hk'oˆ taˆ mehˍ le, mehˆ g'uiˬ awˬ na paˆ awˬ paˆ e piˇ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le taˇ leuˉ piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi suhˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ leh ca leuˉ dawˬ leuˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e ve chaw htaꞈ awˬ pon kaꞈ taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ngaˬ hui hk'a le, laˇ htaˇ baˇ ga laˇ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ ve teˇ moˍ cawˬ le. Hk'e k'o oˇ ve aꞈ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ga g'a kaꞈ le, caˬ hk'a teˇ kawˆ ehˍ maˇ heˆ leh caˬ hk'a teˇ liˆ laˇ maˇ heˆ leh awˬ teˇ poˍ maˇ heˆ leh awˬ teˇ kaˆ caˬ piˇ g'a kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ le. Yaꞈ yiˍ laˇ caˬ sehˉ le, laꞈ sehˉ chi hk'e le sehˆ pawˆ te laˇ law le, สู้ๆ fighting le awˬ bon uiˍ jaˇ le. น้องดา หน้าบึง laˇ, น้องดา หน้าบึง Mehˆ kehˬ keu a ve teˇ maˬ leh ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˉ ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw le YouTube hpawˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon k'ai yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh sawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ.